Amen, amen. Welkom iedereen naar onze Bijbelstudie vanavond. Bienvenidos a todos al estudio bíblico de esta noche, hermanos. Amen, praise God. Amén. Maak je Bijbel open naar Psalm 23 en vers 4. Y abre tu Biblia en el Salmo 23, vamos al versículo 4, amén. Amen. Psalm 23, vers 4. Salmo 23, 4, amén. Amen. Al ging ik ook in een dal der schaduw des doods, ik zal geen kwaad vrezen, want gij zijt met mij. Uw stok en uw staf, die vertrosten mij. Amén. Dice, aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno porque tú estarás conmigo, amén. Amen. Praise God. This is lesson number 7. Esta la lección número 7, amén. Amen. Ik zal geen kwaad vrezen. Y el título es No temeré mal alguno, amén. Amen. Net als ik zei, vanavond zijn wij bezig om vers 4 te behandelen. Y como les dije, esta noche vamos a estar encargados de estudiar el versículo 4. Ik wil deze vers verdelen in 2 delen. Y el hermano quiere dividir este versículo en dos partes, amén. Nou, de eerste deel is, al ging ik ook in een dal der schaduw des doods. Y la primera parte va a ser la siguiente, aunque ande en valle de sombra de muerte. Amen. En, ik zal geen kwaad vrezen, want gij zijt mij. Dat is deel 1. Ok. Y forma parte de la primera parte también donde dice, no temeré mal alguno porque tú estarás conmigo, amén. Amen. En de tweede deel is, uw stok en uw staf, die vertrosten mij. Amén. Y ya la segunda parte es el fin del versículo donde dice, tu vara y tu callado me infundirán aliento, amén. Amen. Ik zal de eerste deel alleen behandelen vanavond. Entonces, esta noche vamos a estudiar la primera parte del versículo, amén. Amen. Nou, hoeveel van jullie weten dat er echt een vallei van de schaduw van de dood is? ¿Cuántos de ustedes, hermanos, se dan cuenta que en verdad estamos en un valle de sombra y de muerte? Amén. Amen. Het bestaat echt. Esto existe en la realidad, hermano. Het is een plaats waar alle herders moesten hun schapen leiden. Y es un lugar por el cual todos los pastores deben de guiar sus ovejas. Amén. Amen. Het is een nauwe weg door een gebergte. Es un lugar de descenso. Amén. Amen. Het is noodzakelijk dat de schapen door deze vallei moeten gaan. Y es necesario que las ovejas pasen por este valle. Amén. Amen. They moeten verplaatst worden voor seizoensgebonden voeding. Y tenemos que pasar por esto para poder llegar a hallar ese alimento necesario. Amén. Amen. De vallei is 4,5 mijl lang. Ok, el valle del que el hermano habla ahora es un valle de 4,5 millas. Amén. Dat zal waarschijnlijk eens zien. 2,2 kilometers per mijl. So, je ziet bijna 10 kilometer lang. 10 kilometer lang. Estamos hablando de un aproximado de 10 kilómetros. Amén. Amen. De zeewanden zijn meer dan 1500 meter hoog. De zeewanden? Ja, van de berg. van de berg. Ok, hoeveel meter? Sorry. 1500 meter. La montaña está a 1100 metros de altura sobre el nivel del mar. Amén. En de weg is maar 10 tot 12 meter breed. Pero el camino para andar allí es de solamente entre 10 a 12 metros de anchura. Amén. Amen. Reizen door de vallei is gevaarlijk. Y entonces el hermano nos describe lo que es un valle y de cómo pasar por un valle de estos es algo peligroso. Amén. Amen. Er is geen goede plaats voor een schaap te wandelen. O sea, hacer esta travesía no es un buen lugar para hacerlo, pues, sobre todo para una oveja. Amén. Op sommige plaatsen is de weg zo smal Porque en algunas partes del camino el camino es tan pequeño, tan angosto, dat het onmogelijk is voor een schaap rond te draaien. de que para la misma oveja ya le es imposible de regresarse. Amén. De schaap kan niet terugkeren.
O sea, ella no se puede voltear y regresarse, amén, no puede hacerlo más. Het moet vooruit gaan. Lo único que puede hacer es seguir adelante. Er zijn veel wilde dieren daar. Y también, ni hablar de que allí se encuentran animales salvajes, amén. Amen. Wilde dieren op zoek naar een gemakkelijk maaltijd. Ya, amén. Animales salvajes que están en busca de un desayuno fácil, amén. Amen. Er zijn ook rovers daar om de herder te overvallen. Y también, ni hablar de ladrones que se encuentran allí dispuestos a robar los propios pastores, amén. En daarom noemden ze het de schaduw des doods. Por eso en este versículo lo llama valle de sombra y de muerte, amén. Omdat de mogelijkheid van gevaar en dood was altijd aanwezig. Porque la posibilidad de la muerte y del peligro siempre estaba allí latente, amén. Maar toch met al dit gevaar rond hem heen, David. Pero pero con todo y eso, y ese peligro que se encontraba allí en esas situaciones, David, Ja, David zei dat hij zou geen kwaad vrezen. él afirmó lo siguiente, no temeré mal alguno, amén. Omdat u bent met mij. Porque tú estarás conmigo, sigue diciendo. David kende de beschermende hand van God. Estamos hablando, David, una persona que conocía el poder protector de su Dios, amén. David wist dat God was met hem ook in de donkerste tijden. David sabía que su Dios estaba con él incluso en los momentos más oscuros, amén. Amen. David wist dat hij niet hoeft te vrezen. Y David sabía que él no tendría que temer mal alguno, amén. Amen. Ik geloof dat God wil dat wij leren dat wij niet hoeven te vrezen wanneer wij door donkere tijden in ons leven gaan. Yo creo que el Señor quiere que nosotros aprendamos hoy que nosotros no debemos de temer, también aunque pasemos por esos momentos de oscuridad, amén. Amen. Wij hoeven niet te vrezen omdat God is met ons. ¿Y por qué no tenemos que temer? Porque nuestro Dios poderoso está con nosotros, amén. Maar wat ik wil behandelen vanavond Pero lo que yo quiero tratar esta noche es the effect dat angst op ons geestelijk leven kan hebben. es la lucha que nuestra vida espiritual puede llegar a tener, amén. Amen. Ik heb 5 punten die ons laten zien Y hoy tengo 5 puntos que hoy nos enseña, nos muestra hoe angst een effect op ons kan hebben. cómo el miedo, el temor puede tener un efecto en nuestra vida, amén. Amen. Nummer 1. Angst kan ertoe leiden dat u onproductief worden. La ansiedad puede, o el temor puede llevarte a que seas improductivo, amén. Amen. Praise God. In Matthäus hoofdstuk 25. Mateo 25, 25, ja. Mateo. Amen. Jezus vergelijkt het koninkrijk van God met een mens die talenten gaf aan zijn dienstknechten. Y el Señor Jesús comparaba el reino de los cielos con una persona que dio talentos a sus siervos, amén. Hij gaf 5 aan een van hen A uno de ellos, por ejemplo, le dio 5 talentos en aan een ander 2 y a otro, por ejemplo, 2. en aan de laatste 1 talent. Y al último le dio hasta un talento. En ieder van hen was productief. Y todos y cada uno de ellos eran productivos, amén. Behalve de laatste die 1 had. Pero menos el último de ellos, el cual tenía solo un talento. De laatste heeft zijn talent verborgen omdat hij bang was. ¿Por qué hizo este último? Él escondió, sí, guardó su talento porque estaba con temor, amén. Amen. Laten we dat lezen, Matthäus hoofdstuk 25, vers 24 en 25. Vamos a leerlo, Mateo 25, del 24 al 26, amén. Amen. Maar die het ene talent ontvangen had, kwam ook en zeide: Heer, ik kende u, dat gij een hard mens zijt, maaiende waar gij niet gezaaid hebt, en vergaderende vandaar waar gij niet gestrooid hebt. Dice así, pero llegando también el que había recibido un talento, dijo, Señor, te conocía que eres hombre duro, que ciegas donde no sembraste y recoges donde no esparciste.
En bevreesd zijnde ben ik heen gegaan en heb ik uw talent verborgen in de aarde. Zie, gij hebt uwe. Het Dice, uwe. amén, dice, por lo cual tuve miedo y fui y escondí tu talento en la tierra, aquí tienes lo que es tuyo. Vers 26, maar zijn Heer antwoordde, zeide tot hem, gij boze en luie dienstknecht, gij wist dat ik mij, waar ik niet gezaaid heb, en vandaar vergader, waar ik niet gestrooid heb. Amén. El 26 dice, respondiendo su señor le dijo, siervo malo y negligente, ¿sabías que ciego donde no sembré y que recojo donde no esparcí? Amen. Het is jammer wanneer mensen in de kerk hun talent verbergen die God aan hun heeft gegeven. Es una pena cuando alguien de la iglesia, hermano, esconde un talento que Dios le ha dado. Amén. Amen. Waarom doen ze dat? Pero ¿por qué hacen esto? Omdat zij zijn bang voor wat andere mensen zullen zeggen. Porque ellos están con temor, con miedo de qué van a decir los demás. Amén. Of zij zijn bang dat zij niet goed genoeg zijn. O su miedo quizás es porque ellos sientan que no son lo suficientemente buenos. Of bang dat zij zullen vallen. O el miedo que tengan quizás es porque ellos piensan que van a caer. Amén. Amen. Amen. Het is dezelfde redenen waarom zij niet productief zijn in hun leven. Es la misma razón por la cual ellos no son productivos ni en sus propias vidas. Amén. Amen. Praise God. Zij zijn niet geestelijk productief in de kerk. No son ni productivos espiritualmente hablando en la iglesia, En zij zijn ook niet productief in hun leven. pero tampoco son productivos en sus propias vidas. Amén. Maar als God met u is, Pero hermano, si Dios está contigo, wat hoeft u te vrezen? Praise God. ¿a qué debes de temer entonces? Wat is de reden waarom u het niet zal proberen te doen wat God op uw hart heeft geplaatst? ¿Cuál sería la razón para que tú ni siquiera intentes de hacer eso que Dios puso un día en tu corazón? Amen. Wij moeten denken aan de dingen dat wij kunnen bereiken met de hulp van God. Debemos de pensar en esas cosas que nosotros podemos lograr o alcanzar con la buena voluntad de Dios. Amen. Ik geloof dat niets is onmogelijk als God met ons is. Yo creo, hermanos, firmemente que nada es imposible si Dios está con nosotros. Amén. Amen. Praise God. Praise Amén. God. Gloria a Dios. Point nummer 2. Punto número 2. Angst kan zorgen dat u niet ziet wat er geestelijk gebeurt om u heen. El miedo puede impedirte ver mentalmente lo que sucede a tu alrededor. Amen. Je kunt wel verbeteren, broer. Ik doe mijn best, maar praise God. Er is een kleine verandering. El miedo puede hacer que tú no veas espiritualmente lo que está pasando a tu alrededor. Amén. Amen. Praise God. Nou, we Amen. zien een voorbeeld van dit, wat er in Matthäus 14 gebeurt. Y podemos ver un buen ejemplo en Mateos 14. Amén. Laten we dat lezen. Matthäus hoofdstuk 14, vers 26 en 27. Veámoslo mejor en Mateos 14, 26 y 27. Amén. Amen. En de discipelen ziende hem, en wat bedoel ziende Jezus op de zee wandelen, worden ontroerd, zeggende, het is een sprooksel. En zij schreden van vrezen. Amén. Dice, y los discípulos viéndole andar sobre el mar, se turbaron diciendo, un fantasma, y dieron voces de miedo. Amen. En zij schreeuwden van vrezen. Dice que dieron voces de miedo. Amén. Amen. En zij schreeuwden van vrezen. O sea, gritaron dando voces de miedo. Zij wisten niet dat het was Jezus. En zij schreeuwden van vrezen. Y no sabían de que se trataba del Señor Jesús y lo que hicieron fue gritar del temor. Maar terstond sprak hen Jezus aan, zeggende, zijt goedemoeds, ik ben het, vreest niet. Amén. Pero el 27 dice, pero enseguida Jesús les habló diciendo, tened ánimo, yo soy, no temas. Amen. Jezus loopt over het water en zijn discipelen zien hem. Jesús, aquí vemos Jesús caminando sobre el agua, los discípulos que le veían.
Maar zij herkennen Jezus niet vanwege hun angst. Pero no podían reconocer al Señor mismo por el temor que tenían, el miedo que había en ellos. They waren niet echt bang voor Jezus. En realidad no estaban con miedo por el Señor Jesús, amén. Zie, de angst die zij hadden wordt veroorzaakt door de storm waarin zij zich bevonden. Pero el temor que se produjo en ellos era por la tormenta misma que estaban ellos allí, amén. En omdat zij bang waren, Y como estaban ya en miedo, beïnvloedde het hun geestelijk visie. eso influyó en su visión espiritual, amén. Amen. Nou, dit is hetzelfde wat ons kan overkomen wanneer wij ons door angst laten. Laat me het korter maken. Dit is hetzelfde wat ons kan overkomen. Esto es lo mismo, hermano, que nos puede suceder a nosotros, amén. Wanneer wij ons door angst laten overweldigen in de dalen van ons leven. Cuando nosotros somos, digamos, sometidos por nuestros temores en ese valle de la vida, amén. Wij worden zo bang dat wij niet herkennen wat God in ons leven doet. Y entramos en tanto temor que no podemos ya reconocer lo que el Señor está haciendo con nuestras vidas, amén. Wij worden zo bang dat wij zelf bang zijn voor de dingen die God doet. Hermano, estamos con tanto temor que ya nos da temor de las cosas que nuestro mismo Dios puede hacer, amén. Amen. Angst heeft de eigenschap ons perspectief op dingen te veranderen. El miedo tiene esa, digamos, como esa cualidad, amén, de Amén. que puede cambiar la perspectiva de lo que estamos viendo, amén. Niet alleen geestelijke dingen, maar gewoon in het natuurlijke kan angst je perspectief veranderen. No solamente hablando espiritualmente, sino en el mundo natural, amén, puede cambiar totalmente la idea de lo que tú estás viendo. Ik denk wij allemaal hebben dingen gezien in het donker. Yo creo que todos algún día hemos visto como cosas raras en alguna oscuridad, amén. Amen. Uit angst zien wij dingen dat zijn niet daar. Y de nuestro propio miedo vemos hasta cosas que en realidad no están allí, amén. En het is hetzelfde wanneer wij zijn angstig voor dingen waar we hebben geestelijk probleem. Weet je, wanneer we hebben geestelijk probleem. Y es lo mismo que ocurre cuando nosotros vemos cosas, cuando tenemos ese temor espiritual por algún problema, amén. Amen. Daarom is het essentieel te weten dat God bij ons is. Por eso es muy esencial, hermano, de saber, de recordar que Dios está con nosotros, amén. En dat wij niet bang hoeven te zijn voor wat wij niet kunnen begrijpen. Que nosotros no debemos de tener temor por esas cosas que nosotros no podemos entender, amén. Amen. Praise God. Amen. Als ik het niet kunnen begrijpen, Si yo no lo puedo entender, blijf vertrouwen op de Heer. entonces sigue confiando en Dios, amén. En laat je angst je niet overwinnen. Praise God. Y no permitas que el miedo te venza, amén. Amen. Praise God. Point number 3. Punto número 3. Angst kan uw daden van geloof vernietigen. El miedo puede destruir tus actos de fe, amén. Amen. Angst kan uw daden van geloof vernietigen. Amén. El miedo puede destruir tus actos de fe, amén. Amen. In Matthäus hoofdstuk 14 En Mateo, pero el capítulo 14, lezen wij hoe Petrus uit de boot is gestapt vemos como Pedro saltó de la barca, amén. en ging lopen op het water naar Jezus toe. Se bajó de la barca y caminó sobre el agua en dirección al Señor, amén. Amen. Wij weten niet hoeveel stappen Petrus heeft genomen. No sabemos cuántos pasos dio Pedro, amén. Amen. De Bijbel zegt dat Petrus liep naar Jezus toe. La Biblia solo nos enseña que Pedro caminó hacia Jesús, amén. Amen. Maar hij heeft wel op water gelopen. Pero lo que sí es claro es que él sí caminó sobre las aguas también. Maar toen hij angstig wordt, Pero cuando entró temor sobre él, vino el temor, begon Petrus te zinken.
¿Qué pasó con Pedro que se empezó a hundir, hermanos? En laten we dat lezen in Matthäus hoofdstuk 14 en vers 30. ¿Qué tal si lo vemos en Mateo 14:30, amén? Amen. Maar ziende de sterke wind werd hij bevreesd. En als hij begon neder te zinken, riep hij, zeggende, Heere, behoud mij. Pero al ver el fuerte viento tuvo miedo y comenzando a hundirse dio voces diciendo, Señor, sálvame. Amen. Het was niet, het was vanwege zijn situatie dat hij was in. Mm, mm. Het was vanwege de situatie dat Petrus was in. Era por la situación de Pedro mismo que Pedro lo veía así, amén. Amen. Het was niet vanwege dat hij was aan het lopen op het water. No era ni siquiera por el hecho de que él estuviese caminando sobre las aguas, De reden dat hij begon te zinken pero la razón por el cual él empezó a hundirse was de situatie rond hem heen. es por la situación alrededor, en torno a él, amén. Maar als het was niet voor de storm, O sea, no era precisamente por la tormenta, misschien had Petrus helemaal tot Jezus gelopen. porque si no hubiese sido por lo de la tormenta, quizás Pedro hubiese llegado caminando hasta donde el Señor Jesús, sobre el agua. Amen. Maar wat ik wil je dat je ziet, Lo que yo quiero que tú veas, hermano, is hoe onze angst onze daden van geloof kan vernietigen. es como nuestro temor puede destruir nuestros actos de fe, amén. You know, het heeft veel geloof genomen om uit de boot te stappen. Hermano, porque una cosa sí es clara, que Pedro necesitó de mucha fe para bajarse del bote En in de storm te gaan. y de caminar en medio de la tormenta sobre el agua. Ik zie geen enkele andere discipel Jezus vragen om zij met Petrus mogen meedoen. Yo no veo que el Señor le pregunte a ningún otro discípulo de que baje y camine junto a Pedro, amén. Amen. Niemand vroeg om met Petrus mee te gaan toen hij uit de boot stapte. O nadie de ellos preguntó, ¿puedo ir con Pedro? Amén. Hey Petrus, ik wil met je meegaan. Como por ejemplo decir, hey Pedro, yo quiero ir contigo también. Nee, Petrus stapte uit de boot alleen. No, Pedro fue el único que se bajó de la barca, amén. En Petrus liep op het water. Y Pedro caminó sobre las aguas, amén. Maar dat is niet waaraan wij Petrus voor herinneren. Pero eso no es por lo que nosotros recordamos a Pedro, amén. Het enige wat wij ons herinneren is dat hij zonk. En esta parte siempre lo recordamos es porque se hundió, amén. Mag ik u iets vertellen? Les quiero contar algo, hermanos. Zo zijn mensen als u iets voor God probeert te doen. Así es, a veces hay personas que intentan hacer algo por Dios. Zij zullen zich nooit het goede dat u hebt gedaan herinneren. Y hermano, te digo que nunca van a recordar las cosas buenas que hiciste, amén. Zij zullen zich alleen herinneren dat u op een gegeven moment gefaald hebt. Pero solo se van a recordar de ti de ese momento en que caíste, amén. Broers en zusters, laat uw mislukkingen niet u ontmoedigen. Hermano, no dejes que tus fracasos te desmotiven, amén. Amen. U moet het zien als een leerproces, praise God. Tú tienes que ver esos momentos como un proceso de aprendizaje, amén. Mag ik zeggen, Petrus deed tenminste iets wat die andere discipelen niet deden. Porque Pedro allí por lo menos hizo algo que los demás discípulos no hicieron, amén. Petrus liep op het water. Pedro caminó sobre las aguas, amén. Praise God, praise God. Gloria a Dios. Point number 4. Angst kan alles stoppen wat God voor u heeft gepland. El miedo puede detener todo lo que Dios ha plantado para ti. Amen. Amen. Angst kan alles stoppen wat God voor u heeft gepland. El miedo puede detener todo lo que Dios ha plantado para ti, amén. Oh, I see it there. It should be a day. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. In Marcus hoofdstuk 5 lezen wij over een man genoemd Jairus.
Amén. die Jezus heeft gevraagd om zijn dochter te genezen. Amén. En Marcos 4, perdón, 5 vemos la historia de Jairo, el cual intentó de que Jesús resucitara a su hija. Amén. En terwijl Jezus kwam om dat te doen, Y mientras el Señor venía para hacer esto, kreeg Jairus ya- het slechte nieuws dat zijn dochter gestorven was. mientras iba a hacer esto, Jairo recibió la mala noticia de que su hija ya había muerto. Amén. Amen. Laten we dat lezen, Marcus hoofdstuk 5, vers 35 en 36. Veámoslo, Marcos 5, 35 y 36. Amén. Amen. Marcus hoofdstuk 5, vers 35. Terwijl hij nog sprak, kwam een enigen van het huis des oversten der synagoge, zeggende, uw dochter is gestorven. Wat zijt gij de meester nog moeilijk? Dice, mientras él aún hablaba, vinieron de casa del principal de la sinagoga diciendo, tu hija ha muerto, ¿para qué molestas más al maestro? Vers 36. Jezus terstond gehoord hebbende het woord dat er gesproken wordt, zeide tot de overste de synagoge, vrees niet, geloof alleenlijk. Pero Jesús, luego que oyó lo que se decía, dijo al principal de la sinagoga, no temas, cree solamente. Amén. Amen. Mag ik vragen, bent u ooit in een situatie geweest Te puedo preguntar una cosa, hermano. ¿Tú has estado alguna vez en una situación waarin u dacht dat alles goed zou komen? en la cual tú pensabas, yo pienso que todo va a salir bien? En dan kreeg u slechte nieuws over de situatie. Pero de repente oye una mala noticia sobre esa misma situación. Amén. En je weet niet wat te geloven. Y allí ya tú no sabes en qué más creer. Amén. Amen. Je bent in een situatie Tú te encuentras en una situación en je denkt dat alles zal goed komen. y tú estás convencido, todo va a salir bien. En dan krijg je slechte nieuws. Pero de repente escuchas malas noticias. En dan weet je niet wat te geloven. Y entonces allí ya no sabes más qué es lo que debes de creer. Amén. Zo was het ook met Jairus. Ah, Así mismo ocurrió con Jairo. Amén. Jezus kwam om zijn dochter te genezen. El Señor Jesús venía a sanar su hija. Amén. En voordat hij daar aankwam, stierf ze. Pero antes de que él arribara, la niña murió. Amén. I mean, kun je dat voorstellen? Quiero decir, ¿te puedes imaginar esto? Hoe definitief hadden deze woorden in de oren van Jairus moeten hebben geklonken? ¿Cómo debieron de sonar estas palabras de definitivas en los oídos de Jairo? Uw dochter is gestorven. Fueron las siguientes: tu hija ha muerto. Nou, luister goed. Y escucha bien, hermano. Dat is precies wat de duivel met ons probeert te doen. Eso es precisamente lo que el mismo diablo intenta hacer con nosotros, hermano. Hij wil dat wij onze hoop zullen verliezen. Él quiere que nosotros perdamos nuestra esperanza. Hij wil dat wij denken dat er geen andere uitweg is. Él quiere que nosotros pensemos de que no hay otra salida. Hij wil dat wij met angst worden overkomen. Él quiere que nosotros seamos sobrecogidos por el miedo. Amén. Maar Jezus zegt, wees niet bang, maar geloof. Pero Jesús dice, como dice aquí, no temas, mas cree. Amén. Broers en zusters, mag ik u iets vertellen? Hermano y hermano, ¿le puedo comentar algo? Er zullen momenten in je leven zijn Van a venir momentos en tu vida, hermano, dat u alleen maar kunt geloven. de que lo único que puedes hacer es creer. Amen. Je kunt alleen maar kunt geloven. De que lo único que te queda es creer. Amén. De Bijbel zegt dat Jezus alleen naar Jairus' dochter ging. La Biblia dice allí que Jesús iba solo hacia Jairo. Amén. Hacia la hija de Jairo. Hij heeft iedereen verlaten. O sea, él dejó a todos atrás. Amén. En hij ging naar zijn, Jairus' dochter toe. Y se dirigía él solo, en solitario, hacia la hija de Jairo.
Dat zegt dan mij dat Jezus mijn help niet nodig heeft. Eso quiere decir de que el Señor Jesús no necesita mi ayuda, hermanos. Zie, ik hoef niet altijd een oplossing te vinden. Yo no siempre tengo que andar buscando la solución, amén. Omdat soms is er geen andere oplossing. Porque a veces ya no hay ninguna otra solución. Er zullen momenten in mijn leven zijn Van a llegar momentos a nuestras vidas, hermanos, dat ik niets kan doen. de que ya no puedo hacer nada más. En Jezus zal alles doen. Y el Señor allí lo va a hacer todo, amén. Amen. Amén. Het enige wat Jezus van mij vraagt om te doen Lo único que el Señor Jesús nos pide esta noche de hacer is vrees niet, maar geloof alleen. es no temas, cree solamente. Amén. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Gloria a Dios. Hallelujah. En mijn laatste point vanavond is point nummer 5. Angst kan naartoe leiden dat u twijfelt over wat God heeft gezegd. El punto 5 y último de esta noche es: el miedo puede llevarte a dudar de lo que Dios ha dicho. Amén, te ha dicho. Amen. Angst kan naartoe leiden dat u twijfelt over wat God heeft gezegd. El miedo puede llevarte a dudar de lo que Dios te ha dicho. Amén. Het is niet te geloven, Es como para no creerlo. maar angst kan een effect hebben dat u twijfelt over wat God heeft gezegd. Pero el miedo puede tener ese efecto que hasta te hace dudar de lo que Dios te ha dicho. Amén. Nou, kijk wat er met Zacharias is gebeurd toen hij uiteindelijk zijn antwoord op zijn gebed had ontvangen. Miremos lo que ocurrió con Zacarías cuando recibió respuesta a su oración. Amén. Amen. Laten we dat lezen in Lucas hoofdstuk 1, vers 13 en vers 18. Veamos Lucas 1, el 13 y el 18. Amén. Amen. Lucas hoofdstuk 1, vers 13. Maar de engel zeide tot hem, Zacharias, vrees niet, Zacharias, want uw gebed is verhoord. En uw vrouw Elisabeth zal u een zoon baren, en gij zult zijn naam heten Johannes. Amén. Zacarías, dice Lucas 1:13. Pero el ángel le dijo: Zacarías, no temas, porque tu oración ha sido oída, y tu mujer Elizabeth te dará a luz un hijo y llamará su nombre Juan. Amén. Amen. Zacharias had gebeden dat hij een kind zou krijgen. Zacarías había orado de que él que quería recibir un hijo, tener un hijo. Dat was zijn gebed. Y esa era su oración. Amén. God, geef mij een kind. Dios, dame un hijo. En God heeft zijn gebed gehoord. Y Dios escuchó su oración. God heeft een engel naar Zacharias verzonden om hem te vertellen Dios le envió un ángel a Zacarías para anunciarle dat hij een kind zou krijgen. de que él recibiría a su niño. Amén. Amen. Heb je dat gehoord? ¿Lo has escuchado, hermano? Een engel kwam naar Zacharias. Un ángel vino a este hombre Zacarías. Amén. En niet zomaar een engel. Y no era un ángel común. Amén. God heeft Gabriel verzonden. Dios envió explícitamente al ángel Gabriel. Amén. Amen. En kijk wat Zacharias zegt. Y mira lo que Zacarías responde. Vers 18. Verso 18. En Zacharias zeide tot de engel: waarbij zal ik dat weten? Want ik ben oud en mijn vrouw is verre op haar dagen gekomen. Amén. Dijo Zacarías al ángel: ¿en qué conoceré esto? Porque yo soy viejo y mi mujer es de edad avanzada. Praise God. Hoe zal ik dat weten? ¿Cómo sabré yo esto? Amén. Hoe zal je dat weten, Zacharias? ¿Cómo lo sabrás, Zacarías? Amen. Hoe zal je dat weten? ¿Cómo conocerás esto? Er staat een engel voor u en u kunt het niet geloven? Allí está un ángel de Dios frente a ti y aún no lo crees. You know, luister, God heeft nooit een engel naar mij toegestuurd om mij te vertellen dat mijn gebed beantwoord is. Hermano, mire, a mí Dios nunca me ha enviado un ángel para decirme: he escuchado tu oración. Zie, ik kan het niet voorstellen.
Pero yo no me puedo ni imaginar. Maar in zijn angst heeft Zacharias getwijfeld over het woord van God dat de engel heeft gebracht. Pero en medio de su miedo, Zacarías aquí estaba dudando lo que Dios estaba diciendo por medio de este ángel. Amén. Amen. Maar voordat wij Zacharias beoordeelt voor Pero zijn ongeloof, antes de cuestionar a Zacarías por su incredulidad, moeten wij naar onszelf kijken. tenemos o debemos mirarnos primero a nosotros mismos. Amén. Hoe vaak twijfelen wij over wat God heeft gezegd? ¿Cuántas veces nosotros dudamos de lo que Dios nos ha dicho? You know, ik weet dat het woord van God zegt dat Jezus zal mij nooit begeven of verlaten. Yo sé que la palabra de Dios dice que Jesús nunca me abandonará y nunca me dejará. Amén. Maar hoe vaak twijfel ik als Jezus werkelijk daar is? Pero ¿cuántas veces me pregunto yo, ¿será que verdad Jesús está conmigo? Maar waarom twijfelen wij? Pero entonces, ¿por qué la duda? Omdat wij angstig zijn. ¿Por qué? Porque tenemos miedos. Bang omdat wij God niet kunnen voelen. Miedo de que no podemos sentir a Dios. Maar vergis je niet, Pero no te equivoques Jezus heeft u niet verlaten. de que Dios no te ha abandonado. Amén. Omdat hij heeft beloofd dat hij zal met ons zijn tot het einde der wereld. Porque Él lo prometió. Amén. Que Él va a estar con nosotros hasta el fin de los tiempos. Amén. Amen. Praise God. Gloria a Dios. Zie, dit is de boodschap dat God naar ons stuurt vanavond. Este es el mensaje que Dios nos envía esta noche, hermanos. Hij stuurt het niet met een engel, Y no lo está haciendo por medio de un ángel. Amén. maar hij stuurt het uit zijn woord van God. Pero hoy lo está enviando por medio de su propia palabra. Amén. Amen. Ik ben met u, praise God, zegt God. Así dice el Señor, yo estoy contigo. Het maakt niet uit welke vallei dat wij doorheen gaan. Hermano, y no importa por qué tipo de valle estés pasando, amén. God is met ons, praise Dios God. está con nosotros, gloria a Dios. Ook als het de diepste vallei van de schaduw de doden is. Aunque estemos en el más profundo valle de sombra y de muerte, amén. Jezus zal met ons zijn, praise El God. Señor Jesús estará con nosotros, amén. Wat wij moeten realiseren is Lo que nosotros debemos de aceptar es que dat het een valley is waardoor wij moeten gaan. de que el valle es un proceso que nosotros debemos de atravesar, amén. Net als de herder moest zijn schapen door de vallei des dodes leiden. Así como también el pastor debe de guiar a su oveja por medio de este valle de sombra y de muerte, Leidt Jezus ons door onze valleien. así Jesús mismo nos dirige a nosotros por nuestros valles, amén. Wij moeten door de vallei gaan. Entonces yo tengo que pasar por ese valle, amén. Er is geen manier om te draaien en terug te keren. Porque una vez allí no hay manera de regresarse, amén. Wij moeten doorgaan en de stem van onze herder volgen. Pero lo único que debemos de hacer es seguir adelante escuchando la voz de nuestro pastor, amén. Wij moeten dicht bij hem blijven, praise God. Y eso sí, permanecer cerca de él, amén. En wij moeten onze angsten overwinnen, praise God. Y tenemos que vencer nuestros propios miedos, hermanos. Amen. Weet je wat mij aanspreekt in deze psalm? ¿Sabe? ¿Vi? ¿Va? Weet je wat mij aanspreekt in Ah, deze ja. psalm? ¿Sabe lo que a mí me dice el miedo en este salmo? Het is de noodzaak om door te zetten. Hay una necesidad de perseverar, hermanos. Zie, angst houdt u in het vallei, in het dal. Porque el miedo te mantiene allí en ese valle, amén. En geloof zal u doorheen brengen. Pero la fe te ayudará a atravesarlo, amén. Amen. Angst houdt u in de dal. El miedo te mantiene allí en el valle, amén. Geloof zal u er doorheen brengen. Pero la fe te ayudará a atravesarlo, amén. Amen. Hebt u vandaag het geloof om uit uw dal te komen? ¿Tienes esta noche o has adquirido esta noche esa fe necesaria para pasar tu valle?
Ik geloof dat God ons het gevaar van angst wil laten zien vanavond. Yo creo que el Señor nos quiere ver dejar ver el peligro del temor, amén. Amen. Hij wil dat wij ons angst met geloof overwinnen. Y Él quiere que nosotros venzamos nuestro miedo con fe, amén. Amen. Hij wil dat wij sterk zullen staan. Él quiere que nosotros nos levantemos fuertes, amén. En dat wij Jezus zullen volgen naar nieuwe groene weiden. Y que nosotros sigamos al Señor hasta que lleguemos a esos delicados pastos, amén. Amen. Uw Heerder, de Heer Jezus Christus, Tu pastor, o sea, el Señor Jesucristo, zal u altijd leiden en begeleiden. Él siempre te dirigirá y te acompañará, amén. Amen. Jezus zal er altijd voor u zijn. Él siempre, el Señor Jesús siempre va a estar para ti, por ti, amén. Zelfs tot aan het einde van de wereld. Incluso hasta el fin del mundo, hermanos. Broers en zusters, wij hoeven niet angstig te zijn. Hermano, nosotros no tenemos que estar en miedos, amén. Omdat onze Heerder is met ons. Porque nuestro pastor está con nosotros, amén. Amen. Praise God, Amen. praise God, praise God. Hallelujah. God is good. Amen. Dios es bueno, hermanos. Amen. Amen. The Heer is mijn Heerder. El Señor es mi pastor, amén. Amen.